Mana macing capati mong baik speed ke calok phema bai cycle no thutayei sak dera rekha bokrok phati oi thangka bura khorok sani belaikino tabo sak dukhumanoi tabo thimara chachak obahno koktmao saimangka belbari bischandra tiasar kem jomuni haikba laharo o pati mong pati kha obahno belaikino tabo wana masingsa joto malkhurung no bike rok speed ke calok phema bai obahai sak dukhumanani nangkha sal brum brum no accident angmani choya obahai bike speed ke calok mani bagai pati mong kitingei joto lukurok no tabo wana jakbakya tamokok saka khananya di report nokbar news. Nung biang khana hai thangmani abo mong ko khana ni thangmani mati mongbo jaga abo mang kata ko mang kata wo mang kan to wo nung helmet dogo thukja ni bebeng thukja bo ko tama himu jato cycle bai himi jokmani ang ranking ni gung tama pritom khana chide je bike by je cycle accident lai mani obo bo jaga khabo iko si nok bus kango no bo jaga bo ani oko tui nok gana wata o tui supply gana wo omo bo thaiklai bo makan to no mangkan to wo eni no gui furtam khno gui kya bura kalai jak ne lengjak ta kisa emne chin borok da chin borok no umar busrong na bini angka sai choturok ke tai masa ke sarai ko abuka sikla da sikla no bini umar busrong ma 19-20 ro ba hingan ka 20 ro ngana no gui furko tam kalai jak lengjak da tam bo sir khoma khana wang bo atom sa nokor phagyan ka nokor phaimala lengjak no gong ka tui botol thaisa kasaran bo sano tei thandar ang ro kha bokhro bo ku kha kicha kono khar service no ringkuli ada saholi atai ko borong nijera pujile khabar doktor tala lagi iseni kung kan bum de santirani